Barage abangaro chibakara. Barage abangaro chibakara. Nakindaro chibakale kotenga. Nakindaro chibakale kotenga. Nakindaro chibakale kotenga. Ero nalidero, ero lidero. Sugoliri nene, ah. Karibu ekaroto waswas murubilio obo boroso obo musi ejmanega traditulia ejmanne buna erena rieito karoto koletera tomanyankai omusi aigekeire ande chingenjo chae okomenya kwa enkuruki chimbwa agwera takomenya chire mamincha nande chire burunge nyumo chae okolenda abana kwae o chinibo chae na treasures ngitiko ku treasures azekeusi no bomwando lende miando yabo yo mugusi bono ebi byonsi igo bitakire ko bimanya agakogara buneke goli gikunya kogenda dole negesiekana agakogara sokore ito no alegaiga uyo maite kugusie kibuya gotoetani agakara litkeri gato kwarigania ogenda mona intwe enekianga watulikeire gweterase YouTube account yaito ya Getembe TV nabo iko Facebook yaito Getembe TV wetanyabo nabo otolikera SMS leta tusanga kego naye asinambeli 0712921187 tusangire yo asingencho ya maboli aino anene ika ase YouTube nabo iko ase Facebook karibu cheng no mwarigane bwe pindi kega koro kwa mkate enok mugati neroyega mugetutu omugusero abo gitutore atinjiro mugusero ndenga mugusero nyamata gusero nyamata yaya utariko bwata iko ero ekene gomnango beka nje tiamwali ali mwaka soko lyeito mwaka karibu omurigere gwekara mukimaiso kya Getembe ni ango kwani ngambu yole litukulia lero sanga naitwe eso kwanira umutago bweke usie metago emetago is rights of passage se bali motelu wezuru yeke kenyandwaro emetago rights of passage umutago ayana mangana ali abwate kainirende no eso muntu bugima bw'umuntu zagwetera rero nite uji kukwanira umutago bwenyuomo na mono amasangi labo twalgeretie eikeri ya etetebikende ya ntwale ngororo tosabo kwa berasingenjiyo eikeri twakwanete igoro yenyuomo mutago yegwenyuomo lakini asenyuomo yiga ebintu mbiri byalengo korekana birema minji alerega umutago yiga asenyuomo osaso kumanya no kwiga na koroko twachire litkulia lero tukwanira amasangi mwako chui amasangi ninki amasangia nege nchogete omuntu akonyora gweterekera muswati osumusacha mono muswati anyabukire chinsanako no musacha akire iskoria isanse wetaniri obunire lichikoliririe empoli elie korukwemboli amasangi empoli chimboli nchirese tukibwatakane nenyoma empoli entanga ni kabisa ne elie empoli elie amatonge elie aroda komanyanga ngaki omuntu oyo muswati asoka gocha ngaki abantu abumbu yabale byabakoboko yesachera mbuyale ine empoli amatonge nabo yali gocha yali kola tuyali tuni chikamati yata komanya ubumane bwoyo ngambu yale ese muchimbu yateregete mbuyaro omuntu oyu ose ali ngenchogete gali rikere gose wanaro omuntu w'ikimengere mbuyale basi emboli ende yakabere emboli yeika omuswati ogachagaiga cheni beri achetali enengo chimboli nchi achetororo emboli ebone korukwe emboli ya maikora nero nero emboli ya maikora ne karo musacha ezo muswati asoge tugo chasirire emboli ina ende goikira ne bono gochiali so muswati eirane oike koirana elia ekoro no musaji muswati aho kare to kure bono tige mboli irane o ekoro muswati ona ajiso gono ta uchibirero emboli ya maikora emboli ende yarenge ngao pika le nyanga asinari kwa tigeregeso to genda nae igo chimboli chiarenge ko baisa to gosinye gosisa ige emboli ya kabere igere emboli nga ka ya igego chakwirana nsego kwa ine ya gatatu
Ni ya gatatu. ya kabere bono yabwati emburi ya matonge ne emburi bono emburi ya masangi Ya kabene ya. nere ya masangi emburi embe kabisa ine emburi embe emburi ya masangi na mono yale kobegore emburi egore emburi ye ali umuswa mwako ya umuntu anyomete aruzuti musubati ali za murusi amoleta umusubati wono orure kobo muri akali bono beru mwencheri na bakwira na sobe karanyorira umwana we kora bono mbiarerede agigotimirwe getinga ku sobo aira na ase getinge aira ne aserorera ari sabiboreretwe arwaiga ase getinge agenda soba agigotimirwe getinga ko rwaira na bona esa sogete aesa sogete na akorukwa ase getinge ari saru takorukwa aserorera isana kire turorera no soboka embori ye ibono no ekara ari soboke ganyete baje bagana abantu bubukano muswe biranya no muswe icintere amuno yo munyomi amuno mukundekane bagenda oro butuko bunu muntu bubukano rende naro emburi ye bono butuko uri bono nari bono umungino yo nganera ngina ono nera ngina biara abale ko bakorwege siyo ke baongere ki ale ko bora ali go ye kuri go chaero ababebe kaero gali iga bale getirianda aira matukali yakale bale getirianda ababere bale getirana abande naho bali kinsamo naho baroji kale burabumbu arengo basi barara buna abariyere tigoro bale bosa emburi ya magocha egole bwa toronyo egole ye bwa toronyo ne yoko bakanga bono mwanyoma ndire moji ko etani mwende skuli ya isanze ayo muswadi to chikunya ko kachinsa ngo yo musacho to chiko bagora chimba to bekiora mbago erende rite kabisa kababantu mweli itete muchiko kitapore de muchiya ino seino enere kurukwemburi ya masangi egole yacha yaba bona una yaba nyonka igalende na indu na baraire bona balensa abuo balegetirianda yaba nyonka iga nore na muri yo ndigere tino mbere karuko gwatiro mwane ke ngwerere uikago iterera macha aro ikaitere kamwana agakeke ngwerere kabisa okabwato ne koro muntu muya paka maji ne mburi na ro yalgo itera machi yaba kane ono muji kone sikuri esanse inere kuruko mburi ya masangi bono libaru etabwe mburi yako nyongete gakoro chiko etani oyende siku masangi ngo itali muntu na aguko twarore abantu baguko muntu aguko pia gutweka mu eba muntu agugira kabugira muraiga anye muntu bantu banene mbayo bali manga bali bintu bino na amarongo na bino makoko siande muntu na bagutweka mu kabisa ese ko yetere sama sangi yakogera oyetani bikakubutora abantu omugongo amagisangi itira abantu abange mono abasaja nona mona abakungu mukungu onye balenge bosani no muntu ndega iga mwina ndu mwinabu chemezo sino mwinabu arware musaja abuna arwara uze mwana kale konyora uyo nde nero kale kumwita mageka uyo nyaru kirichinsa nako aje komora kumutoromo pakako igaguko uyo kuno mukungu igo okoteba nga amasangi ewa no kugenda mamincha yechira chinyumo echikoro kwemegiro emegiro tokoleke eke bono mna gwatebechi ewa asenyencho iswa mna gwatenga bono amasangi ngoitale amasangi na itaba Kristo nabwa goitamono paka abaitege ko mu Kristo Yesu no mugusi utarabo mu Kristo bese oro mugusi ayo kubya ko mu Kristo ngo Kristo geso mu Kristo go ikogende go ikoetere into Kristo ko ka ceremonies rituals go ikoetere emegiro gete mugiro go geso go ikobatizo ma ko mu Kristo ngo mu Kristo tarabatizo geso ko ra mugusi kwa me ko batizo igo ko iberu ko mu Kristo so ko iberu ko mu mugusi ne chinchera chie kigusi andi chibwate kaine bibiri na chibwate kaine na machika alibwana to ari to ko ruwali ko runimbrod ko Israeli almisi nabo yarage tungene migiro tokoleke musubati tanya ko kajinsa nako na musaja tabora chimbako oyo gokora boigo amasangi na rororo bono amasangi anene egarengete abantu banyumaine nandi baliete ire yuna baliete no mugusinga mo koleke ne kiyakora marango ko nyoru mugusi no boete ngina biara mono sana wetani ngina ekora mangana alia muumure tansoni amange bakende kikira manyinga yo mugusi ko nyoru mugusi oboete ngina biara kubwa ngina ekora ngino muiboli na bagocha bakamwaye lakini oyo ngina biara ere haya talimo taigo taga chire nyombo nyendero bagochi taguchi nyomba yawe adi kebusie kene kare bor do jenga to mugusi mwaka
igo ase yiga na kwate mo sai amasangira mu Musae. iye mu basara taranyo Umusae yo taranyoma. Ababona abana no kole cheche. Abana cheche abana bwatararu icyomberende. Na chiete mbuli lya munyagwete yamasangi. Hai. Abasa babono. Masangi arabaranyora masangi bono. Na yekerera masangi ayekerera umeyete. Esino kim. kanda la kuri mwa nje nchirimbwate umusubati mwachione taranyoma Muranyoma. abaguchomenya mwana Nandoge ndo chikomenya mu muntu. nabaguchomenya mwana ira naso Uira naso. kero muntu nabama etenga mukate nabwate undega Oira naso bo chikoba so babwo kusene nabwato musacho ndo so usito komanya. igona acho nabone kamoda ndi ndodalebisa Kamoda liyo na kieke mona inaro na masangia mala. abono noje musubati yo ntomanya ine nabagucho nsibirichianga ochobera nabone rozi tomanya Bana. akamenya penyanjo kamenya ndo sega ko ndo nyango gosi ocha okay bono liya ko nyagocha na abayibo bayito bamanyirenga abantu abayiga abana Naba mobile. osabana osino n'abantu lende bamanyi Bana. nande kage ndretego nande nakabwate nyaboko yiga nande nakabwate matunda Bana. oras Aboko yo nakabwata matundura. nyaboko yona nakabwate matunda Abantu mbamanyite. bono kakunya kogenda yamanya goika bobe gori kyarero gesagitaye abutingiyo abutingiyo Nkwarwete chombe. tindarumo Oitali mokao. lakini ngoboli ndaito kukwana mwanara ukwane kama ngesana Bana. ana nebwangoiga asiki kyabwangoiga ngoboli ine omuntu una akogenda umusibati uyu nomwanchione nduranyoma naro officially ndichiwa bosikene lakini kinde gaiga nane ngwetari wichimoina Oitana ruji mwina. Ine tanguche. Ine tanguche bono. Oino oleteria masangi oyo neta oyo etani richi kuri omuzi. Ngia buna nda kogenda. bono osirene ko linge giachiri Basi ko ri ko na kia bune kiti kia ko ri tanguche biya torete irobobe na makwa mangesa. na kingoboli Bana. umusibati uyu era singe chako genda igo onyula ko genda Bana. nere alia sako genda oli matundra naro uchimoino naka oli obwata matundra naka bwate oyo Barnabas yakabwate bono abasibati abaiga oyo mo matundra umusibati yo masabo wars Ruwari unakurwa. balero gakumanya obwate nyara ochora singe chokuru bebesabia ochogweta uche bono aro musani kero asa maiso Bana. andumba maiso mi etakora Etamanya ini. itamanya ditulia nyoro mwana ocharende tigando asie ngenda koma Oje kara oya ukororo mwana. Oya kanyoro mwana agendo. Oipaka mu butore. Oya ko mu butoro mogongo pi. Neba muturu etingombe. Iyo mu butoi. Oya agoko. Agutwe kamupi. liswali ndilimo omuntabo oli Igatgabo oli. liswali ndilimo omuntabo oli ngana ki muka una bosongo ya berenke oya Nairobi ago pamboka mogoba ale station ye serikali abatabuna gusi erenke Bana. rero situka kalise mutwenzi na bible bamwa abasaja abamuraba abakaba Bana. barabo bagosanga abasuba barabolende barabumba barabu amasange ngitara abasaja Abuna abasaja bano sena abamura. kusinabamura Abamura. bamura akinende unoona mate bakwe bache oyo nyabuke twate tatubeke nyabuke na twate Bana. nyabuke nyabuke nare ase matur Bana. nada asbara Bana. nyabuka acharwa Aboko ruwari. ose Oyo naba se acharwa aruwari. nyabuko yo nabutole Akumuputora amanyinga. Mono mana amanyinga sako etabu kero kenda nyango kamanyinga. ose bona bona na omubasika nanyo Yona amanyoro musakana ngenda komora akumuputora. Oipa oina ba mu uyo akumuita. No ngombe nji. nabasi uyiga bagosanga umusibati rende batamanyiti lakini oyo namanyite umusibati namayite oyo matundura nagenda korora oyo urwari namwe ndaga Ya.
bono omorigereria naye bono unakuwa buri mukate mbio koboria engencho nere yekebusie rio maeta manyinga gento kendo kibwateka no mutago yoko na manyinga gete goiteka amanyinga ari gutubwata ne gisokoro atubwatania na amasikani ari amakuru amanene kabisa skills yengima akuru kwa ayakuru kubona ngane ari mutago yani akuru ngane ari emegiro wono nyo kubuno mugino bweke usino baka mwana gake abugento gitupaka ke konyole akamura kuna kabanga nkari wete ngombe bona ende bakari gusanga noyo na ndo yo rwalire nakero kenda manyinga ita manyinga mochani yache aitika ita sigete nanya goke na masangia na okubwata ekora ina manyinga aiteko itireke amanyinga ali ali goiteka galo iteka ne sababu gituma ita manyinga goiteka reso motako ukoiboru amanyinga na roro ugosaru amanyinga na roro ukonyoma inyuomo amanyinga na roro none se mbori se megeria gokorwa none se kiusi ntokoro kombora okombora no kolyo kumanya manyinga rero mwana nyole ngomoke tato chikoba bune ya achikoro korobwa nabale ko komboru ensemo koboko aige ensemo iga amanyinga iteka mu eriegere nera kana kabono obeiro muntu gwenerete oko ba mokolyo ntokoro kombora abe nera bono muntu monene agoro kigesa kwa konyomero no ero romoke no miaka yetereka bas bona manyinga ina bawo kubwata na bawo koletera chitanguche ekore kali kwa buniro umugiro igo ine tanguche konyora kwetera ase amarageririe kegusi ose bintu biri muguzi agana tokoleke na ndi na byancheranire na ore ne chibirone none kanisa na bekanite igo na bibwate kana bangane yabone kanisa yabone tuje na mangana makoro to kwana kanisa konye tarache tayo bone kanisa nono ya jitega ikirabunga sama chikari komi amachiko amuskina bwata amachiko ten koma aya eserikali te bwata amachiko akurugwe constitution constitution machika kenya ngokoleke igo omuguzi na bwate constitution amachika yakurugwa emegiro ikirende bona ilikuwa uneli ne bibilia nero ne bwata amachiko akiamachika bibilia kurugwa ten commandments nara bonto kwana amachika ya itamakori naro bono iga asumutago ubwenyuomo no royo ogote amba nera se TV yao turikire libori yao se comment yao 0712 92 11 87 ambe yo turikire libori yao soto tebinga ekerengeri kia unkireki asingani ya masangi narisi mwak bimanyereriki bigotoka ase omuntu obwatirwe n'amasangi otorya somusacha na somukungu entege tandi kabisa no kugira mura karare ngabunya gitari gose no mwana ariko nyabona uyu munya gukire okugira mura gete collab yani gotari kwa gutabuguna kuri kwa butambe kugira mura kabisa kugira mura uko ba macha guiteka ine ya moya abo na ende nabora nyore ndo kale kuwati kuno no mutunge njogete na bago chenji no mubere ya barora basa kumanya bwango ngakai ngakyo umuntu buswati yacha bwango iga nike kiabere bago seli muswati uri bwango abantu baletiro zina masangi nkiabaye kama tukogete myaka ya iterimaka agresta mariana bwango iyo myaka ya igatuiga byara twara ura mangana igakoba nyagitari buri nyagitari kabisa nyagitari y'imuro Krista mariana aba diga tempe tu arengerogoro bano okone kabisa ngaka ayaro na masangi bano ono ekero ogentakamo ne liberera igoje bano amasangyo nabwa amasangia bano tari masangi no tegeta enkigeri naboiga amasangia neraria tari amasangia kagabugo ekorwa masangia gabe kegari bebone ngatoki ne abekeri ngatoki na mamu ngatoki ne yega mokoroka jivawe amamu consonants want gabe ke ngatoki obekere ngatoki ne ngatoki eliendere korumaega ne limu elina naga abuna mamu seke kuzi na otoko somika rosomika kuzi ekoro amasangia ngia ole ngatoki gose mumu atokana korogabu kuna tole one on one now elistuan kuboli okoliga mora kole osiribera ligo charire nyinge wetani libera lya kawaida muntu kararwa kawaida gente tano se koba fiba yani no emareri muntu ngogira morale na baguna ono nyo gedoro no nacho rutambe ankwira gocha abo kugira muruku kugira mu kawaida banyagitana na batenga kugira murambia nakiya kara bantu kurabe to luminyo kogena no niziko uramyoga kabisa okole gazigete reye chingu ugira muri
Yes. Lakini bono kukwa masangi koro kutali kuli kwa botambi okuguliberaria okobe okugira muro kwao eba so akero abangina mokogenda gusimura nyagitari okorro musubati umuntu gite yakoraje gagocha musubati gitacheiga abari nero tangana oyo bono oyo bwa masangi oyo ko na abaga nero tangana gisigichata korro oyo ndigo se arwali tono ara bono chino baba mbiyore bono oyo buna mwara cheiga oyo ko umuntu wanzire kugira mura eboli ngoyo cyane ngo murusi yoti kagende arwo kwangu immediately oriyegera inde yubaro amasa ego nurses aba midwives mbamanyete abanyagitari abanasi baraba mbamanyete abanasira bamanyire enda aba mwane bibi kego sinana bibi mbikire nereti so mbike singina koro mbika igetingina korange bade bamasangi ningi ya mbamanyete na batamanya mbabani bali kuchie kanisa bakani unga isoma tonto bwata adultery ono umo gentana ngate aberka monike asibi asigenta kamore demna ekegoli kegeke una bon tuate banga bono tuabiri digital no nyene chinyomo chito chire digital kunyomo rero baiga mambiro kanyomera nga ine nyomo bono dilo sina baga kana kinga masangia gocha abana baga kali kukuga ego saka nyagitari ale biye kuzanya kora umuti nyagitari kumbe no muntu moira ubwata masangia ochi umugore ngalende kolega yara kini yara bilenga biya da gusitamanyi bona moyo kuiru ne yara singe nchapwa tu mochando nero genda o mwanja ngotiga mukolo kumbe amakosa chi kuma ngosa chi so kutamanya 071212921187 na namba ito elia ogoto likrali ukoliao ose otorikari wetara Getemba TV YouTube na Facebook toigwe karangel kia onkereki usoko boli kwa onkoroki ase engane iga ya masangi na radio amasangia una omwaka autobek mwaka ayabana timanyeti kwa watabanya tomanyeti toko na ne historia nya tomanyeti toko ga ayabana anya tomanyeti ayabana amasangia ya na toko no nyina karata mayeti amasangi ni ngakwata ngali chiko lyo karota mayeti toko gambi ya ignorance as not defense utamanya kwao ekitogwe konya yoboli mobote neba ne Kenya mumbole Kenya ndwara ugutamanya gintu giti ekibono ngabono teginge go konya rikiaga to gakoro igo yaya no kubwa trend buna kolengana kwa una kolenga kwa kine tu gocha na boro janda ona kwenda buna chingoko teribo igo no re na bagusikara ka kanyobiri papa kungu no mbabire batatu bane ubukima no bwa karigirwe so igo na bande basanga bali ndagiramo banchirana no kokoro umuchionye no mumurondo mwako sina muina oyo mumurondo mwa muminuri otigaroye nabo kuma boko runo yurunga ya kiba tukubwanchire ntusange ndagira igo sangere ndagira igo bono mwako oyo mbaje bamutware bonse banchirana naende obere bweka ayibona masangitai igo akaro muntu agochiko cyumuntu nyumba weka barasanga ndagira buna kolengane utanga masangi no kwanjira nga nabo igo uyo bono mugako yawo kokorora nyumba ali muino wikanjira nagende basange no oli ndagira amanyi ndagira mboli nyene nditira amanyinga bono masangi tali uko babwata banjira nirena uyo nabo nabego chiko bengenje kabirejo oyo bane mboli no uyo ndo tangete kunyomu gocho muki uyo kurunga nera mubuche ibuna ere ntingana nero gwanjira ngatiganya mesanju akoreki tigaje nande buna gocha indagira ngo sangwera abu ubwate kaine etani none mbuli iri amasangie bona abantu baragira manyika ite kabu igamba besibiri sama sangite liyo kubanyoranga ngo nabwate mukungu noyo ulitali mukungu zikomoino kaibozi bulienzi yaye mukungu zikomoino kaibozi bulienzi yaye kaibozi bulienzi yaye aende kona gosera mwe uyo bono uyo nona abana abakuburwa mbatagiti barukumungu no igare anti olingina ekoro mwaka noyo abana bo mugako yomo bono ebona emechine nara umwako yo okunga abana baiga nabocho abo mugako yocho lakini abangina nabao abangina nabao yakamanyita mwina hano ya oli mubuchebu uyo nyamesancho noyo nyamuherere kwansi no baramu gabo muchiyo mechine migale yale ko bono aye gokwagenda wachikogoro muchi obwabe obwachikogoro bono uyibona yebona bono ulia abana bali bakorokwa abana ya bona ali wachikogoro muchi ali ni gokogenda oro nyino muchirende suchi muchirendo kwenda ali no mwakozirete
bona kwabunira gwachi kubunige shuri rendo orendo muswati onyore ngomoke abana bali bakonyora mbali bawo iyo mubwekana kini mbali bawo ori wachi kogororera umukinera abana barabaye abana babwekaine bakubwekaine pira kini mbali bawo nabe buko kiya gote ebugu egote banga ngachieria omuntu ogenda kogororeke sakukia mumrumi bana goko genda onyora abana abuororo obatigoro mbali bawo igo wale bawo mrumi igo masachiro mo na chetororo kagenda atumwa chiko gororo omuchi keachikoika takora mirimo yaye bunata keire no mo gaka kuchiwe nasaka gachune akamuitaga aboyo ainebu no yokurukunya boyinde nyaboyinde abacheto ko ro muchigo na riko sikuchubagara malitwali na bagara mahate nda akagenderania kabera ni nyaboyinde akabererania akanyendagara nero bona akabana ni gaso muchiyo yibona boyo yene ikieta bwana tisekuzi akasirero bona nyaboyinde hasirire torrabo Facebook Boniface Oyunge hii ni sawa tu Sara Ogembo au tabenche bono na awoi na bagara ona hiyo akongire. And then NYS volunteer, let's grow together, no cheating. Otigana mangana yo. Aboga masanginaro. I am active and following, let's go. Ndiye mwana ke kwera ina mwana ko bekurga utirikero wetra Facebook ito, Gatemba TV, YouTube ito, Gatemba TV, abaye nambe Yurase TV also 7212921187 ama asangio asoboroso amasangia pole amasangia oboroso bunguse mwako choi enyambasora buna agotara ekikego korekana chinga kichiko mnyoka ono mwako choi abana bamwabo bamura bamwabo eba mure nyombo ya munyi mukungo yomo bana mungino yomo babo mwabo bana ngorabe rande ngochirika baratwara rende umo moswakyo amasangira bai bana ekina kieke bemono ekirende kirieke ngenche kabiri ese kina kiaba songo bapo joka incest ibona turu chingero baraba muraba uranje bona mchuna yana abamu abato tumaye ko ruto yuko sango muswati ali mwino ne chiombe tolo sine chingo ko sine chimboli masangi bo lenda bono bo no bo chabu ubwate kanina masangi usu bono ubwa na bade taba masangi na bekoba etanguche amasangi na mwa betanguche amasangi ambona ngulia lika masangi etanguche ine tanguche yani okore into kirikere kebe ko etani sin ine etanguche na masangi na raibon aitani kabisa okore kebe ekono no kolengeli guko gwa kolira bobe okolengeli uchiko korabo nabi ku okolengeli guko korabo iko gwa kolira bon iliakabe ine iliyogondiro iliolia masangi tarinko batebono ngamuchiko iliyogondiro ese ko ikera bono karama ngeli na libo ngeli kongu pena inde ndiligotoka unaona yuji konyoro usene masinyoro yembe bozina yunko ngayora nyora ngayuji konyora none libusiye ngayuji konyora yunko na masinyoro yunko usene bintu bintu usese ngayo konyora yoto kwetioro igo iliyogo buyana toteba no liroro liri kongu ndiyo no litiga mangana ya marongo ebento no gotiga buri bwato ngaya lakini nende se yanyare kanire umusbati yo ukire ose mwako yo birobe ose umusbati yo nakairete mwako bana oye kirenya gitari bana osenka gaiga na kerenka ya mobere bobe ochakire kurigamora sono gongo kwa lirongo liale koleto lirongo ne gento kiale korosu wetra se bintu kete binge sana na mono samara bali auto kama matabekania maitene sara nga sana matabekani matabekania na sabe sana osebere bencha no matabere bencha ebere bencha ebere bencha de ngao na matabeka na ma ne ebere bencha de ngao wana mara wana yuji konyora mare baye ebere bencha ri alkoro osgo ngencho geteiga no kino kibandi kisumikira umuina abo ngombe te goncho kaneche ote otorane ga ete ebere bencha zikuri kibandi chiri ekoro goncho kana mara gata tuiga kane
koma guikari soko inere bere benje egento keria korosi igo ndikia rosi na nduchi ndikia komi go ya bono ngombe engombe bwata kuna ngombe bwata kebaga tekunyara gwetabu engombe inere bere benje na abantu taimo no nkibo yoyo ko bere benje ucho bande mapa ono igo ebere benje eria amarabalia agopo mona matabikani marabaya matabikani ono erindiri immediately nga omoswati ochakire ko ligamura bano usenya gitaliale senkale abantu abangaire bunayo mwaka tini mungaini mwana abande mbaro kalende na bwate asinje tindi angena so tindi yange ono mungaini ratanda ngaini yabono ngaini ya mubwati amachiko yeke gusiboronge umanyanga egente getangani igo kora wo mugusi umanye ko biki na wo mu islam na wo mu katoliki na wo mu SDA na wo mu PH aya no mu ruteri no bangani gore no le maranada usora ambassadors kuwale ngo mugusiri tanga no be yaisi no be zidi igore gento kiri tangani umugusi okama go goetera ase baptizo gete kwanya olete gose wakorete ceremony gete rituals gete ebingwanso kerie gekoro kweke ngwanso muko no kana ngwanso mbiro ebingwanso bikoro ceremonies into wate ke mwanzo ke batizo ko batizo into wate ke bingwanso byenyoma ebine bingwanso mayete into wate bingwanso ne binge igona mono ya baptism bingwanso ono twanjire twatalire bobe bana lakini ene emergency irega bana eliogene twatanga watanga bono amache ya lero taliye kinaje gutangaza nga amache nari usayembe bozento usege susu yaya manyaliyo kanga masangi naro nende tigasikemegiro yeke gusi kabano monta hago to kabunya kitali oberenge nche kabireyo lori bono ligia bangi nambale bamanyete amangananga bunayo loriyo abande mbali batali komenya none ibiriri mbiro bantu baba idiaro ibiriri bantu baba tinga ibiriri mbiyo mbamanyete bantu bali batamanyeti aba goikabona gabuli bandigerete batamanyete ibiriri mbiro tayite sabate gocha ochulge mara kwa base TV ya chinseko Olgeria bana bagocha abana bana bagakarafta inchembale tabane nabane tamai kindi gyo obaletega ko baletandega bono ngitana kubone twatebirenga egento akamo ochakire koligamora ochakire kugumutuku mwati mono oro obotali burwaire agakora kana chiko nyaro mwana kona rengibia ngine ndakurwa unjo asinge jire totaba gadotebega nganjire kwande acha tarakamuka barunya kwa manyo oya cha yanyagoke oye ochire oya nyagokire ose gaterero se maga gaya ose magoro mata ando siasa omoro liro murigereire bana ono omoswati oyiga kakurwa kisi teaching and referral hospital ose nyancho mission hospital ose orga whatever ole Medford bana announce ose nkale kuchikulia banginaba ntoramanya which is the first aid to kareka kogera ose bana njo watu nyagitari haya ndio lia masangiri to nyagitari okoraki ndio ntuwa bwa nyagitari Elio lia masangiri to muswati yako aburo rango ese nakina mungina ta kobora abu monta kobora abu maite kubura bali mnalero ya bali kobora una nje ekaronko ira mungina one mungina one gose mama kaka bana Nairobi tomanyate Mombasa tomanyate America tomanyate waras mukameta America muji okora masangi America bano mwago sabantu basarigete na baba guchikanisa taliba abantu basarigete taliba igomba manyete megiro amachiko yeke gusi narengo tabanga bono nikwana serikali itere gotebegero ya mangana nguranga tukwana ni bwate lichiko liye kanete baigami eliyo musacha muswate utwara baga kabaperi kanete ne kanete ena bugusi okay bono egentana kubuli mwaka ya nyare ke njina otenga inje na abana bane mama kakaika bana tutukale gali etaonya ngobna tu akore bono ya nyare kat muntu gira mwirabo mungina taya orojina abantu bale digital ai umwaka chi mosbat kan ku bwatera ni gale ko beke yange maternity ili yanga ligale ero konyora bigete rongi paka mambire leo konyora umwana erongi mosbat umwana inacha ngoje aroba bya
Akoje gotokonya. Eh, Bono. eh. Ya nyare kanire. Gonga karibu kirango mate. Bono. Nongo kali gas. Eh, eh. Ose maro ose tabaka gosanos. Bono. Mungina onde tayo. Tayo. Which is the fastest way yokubika emergency omungino omoswati yega araba moyo tumagochokega. Ese tomenya tandonsi na beta ne ba America ne ba ria ndonsi. Nasaye naro sityo murubiri sabantu bayenga wikomonto alensa abu angensa abu kabisa umanyete lakini mochaete. Naro. Yo muntu mungina muruju mungina uri kurume chake chake muinabu. Mungina naro yo kurumu chiondo muinabu mochaete musierete. Muboli. Pakale atalirongo chinsechi na nemba bwata. Pakaona marongo naro. Lakini tali nawo tengali mabulu yonko ndiro ndoge ndo chiko tambuka chinsa nako. Abangono na bocho yate betenga marongo naro bantu tambuka chinsa nako yaya. Igo asaye ego mungino nyatayo. Mungino tayo. Bono mungino. Bono inje ase nyatayo. Anya tayo. Injaze manyata. Aba swat baro. Na baraba nana. Ego bwata ba. Kibusina barabu. Bono onde basi onde bono ngo bono onde tayo. Onde tayo. Basi bona uwa kule. Ayona gotwe kama. Yo gotwe kama ina kiere yabono manyana na abantu bande bali yotabwene tukubuge bali yochaete. Bagina bali anya muri kuneka uri kialero. Aka uri kialero lero no ikuba goteba bande na anga wota woman needs is a man and not a husband. Nonku wa goteba. No jino mai dumaka. Okay. Kisa woni okay. Makoro magoti mayacha. Bona ali alenga makoro enero mai tokoro ka culture. Culture is dynamic. Culture yango change. Yes. Ikumate go change. Na rie tikatara kini change tienge ncho gete. Ko tere sindagera tokorie. Uwetera ni chianga toko ngo chirongi chikwateba. Iko na biko na go change lakini rie buna yarenge. Muntu tali go change. Umugusina change kuru mugusi ngabano culture wano chiro bero magete. Weka gitigare. Rero uri muguzi lakini okotaka kubyibu no magero so okora buna bisa kubinde byokora abaguzi batata batikitale bo. Waigule mangana watebwa. Tigana amangana yo tambuka chinsana yo tambuka chinsana. Abo mwegere. Wetani abo ebite ko bya karkanire mwaka gabo mwaka wikubusi. Yako era mo ko yo geriga. Ngo kwara nyija. Ya ndiyo. Yo ndiyo. Dio ta vega. Awo go tebwa go chako ko be kyora pago. Akengwe kuna kwana lakini gento uteringa hata kitoweko. Mwaka yo mwaka. Yo mwaka. Samas. Ayo yo kwa naki. Obo. Na kwa tabiri. Lirongo yona. What do you advise? Should we be having at least lirongo? Ya lirongo ndiyo. Yani, noroje in case ototo na bono ngenjonero mwana na kyo metenere li mwana uswi. Na abano mono ibwekerero na atakire gosibi. Osane biri libira byomboli. Ego. Enye biri libira byola lakini biri kwene lirongo yaye. Bono ngobunga omuntu na bwento utwara egento na bono lirongo in case god no manjina tomanyate. Era muswaka kumukwana uchabiziana jana ndo chabizichika. Twati kwenspesa hatana tarosa. Tarosa. Ende mochiko twali ronge so chiko tara ndiyo. Tali to chiko twara. Like mwaka no kusaro kutoka nyumba ya singe ndo wale. Umwana omeni. Should we get irongeriga twara beka sedagere twara alia. Ya. Umachika ke usitari ai bono oino mogiro. Okole ngenje kabire yo oino mogiro. Na benga buno kolere mere mbera ngando cyo bano batukondo cyo nabanda chiko chiko kunda bano yitigande membera bwango. Teikinge takiri. Ole memga boti gande membera ena ko babona kwara so emekwerenga. Ngiona kwerengere mbera imi. Ya, okuno kwerenga uchembera imi ngabono. Bono lironge itigantu one ngoje kutinde kwali bano. Tigango ndagenda ndararo. Ine tanguche. Na tiante kuno ndagate ba senior sergeant nya chamongera. Akubuli. Na amanyire mugati one nekiora mbagoke na amanyire tinta ke tukubuna nyoma yane asigencha abana bakinira kwarusi anda abana ningende tukonyora ono ntigi konyora nere ne nanda tukonyora na mugati no yuyu lakini na amanyite nga nakabugate nyanchoka nakabugate kiru kwaruchia aba bara abasikondeterera emechando usibara abasikogera umwana ndanda kuyi lirongeri musiere nabana ndenda abana bane
amasangi tangitera abana mbobe mbobe ine tanguki oyibono nyochiro nyotambuke chinsana konya gukire oyibono bere mbale omugaka ore mbale oyibono nero omugaka lendo kona kogenda isikabu igwatu yatamanyiti abono yo beire omanyire bono oyibono no mwetwe kankobogeka omugaka ino kyagokora atige muchamuretara amasangi usika kogenda abana abaiga baswati abaiga aba kugenda kirisiamu aleta karenga batambikira litwaleta amasangi nakore gasi rende kwena bya maronga itakora gasi Mario ke usitari gukora gasi mana nyagitari okani ngo ngabona utigo sitika kintu gete tiga marua tiga marua yo ngo asaliriri ni riayo tiga marua yo ngaya tindiko tiga igoroje mboyo mga yoroje kuchya turujina sa oroje ni bigo na benga na masangi ine tanguche amasangi ne tanguche on lakini nde chinsa cyangire iwo mwisi naba mali mwatiri kera SMS na mwanda kuliga kurugabo kire kuri yajimane no to kumera nagaiga chakera ensa ya mwigoro wika chinsa ibere chia awotko asumururi oboroso bumugusi ero otobate amasangi nakara kuruga lakini nde nade abantu baisiko babota amasangi abantu baisiko barabia nabona abateta yana sanga niya nabona abagere amagere no magerone nabo linga mubate barabomasa aya bonya gakara ya bonje tinko beneke gusima nyitime tikegera una bakale kubwata masangi yabo aje ke gusima nyite mbaka bwate mbori ya masangi yali bwatoro tinko manya magana bagera tariyo ayo ya magana bagera na masangi yinto komanya mbabwata machikabo abagera machikabo tari ya maopi amaopi atutaya kwanega yegas bwana yo moyali ingana lyo moyali kertoko abona lenda bagusiba minduti atabamo andi tusikemigiro yeteriye kusuma nabagusitore nandi tukenari buya tukwane kusige tugesike buya nandi tokateba ngaki tigoro ngoro gwonyoka orogoro tigoro goro rugwonyoke urare nera nyora amanya mangana abana bagno wekoro nga murare ale manyike usibya geike ange manyamangana iriegere na inwe bo bakire buya biamono Samson nyagwoko atatigo mwaka atatebie eliogo libibiri wiki gocha ebiriri ndiro ko wiki gocha okwanere mangana abitu kego ebibiri no ego it's a form of religion ine dini gete okanga baro na wabone dini ababwat gona gochiago wiki gocha ya kwanera ayu onsinyo go thank you because of that na mwensi people mwato ngeria you wonderful people mwakambia mamsa biamono asingenjo koba enda basi yeto biamono murigerio gatembe biamono na kwa tu vizuri na ndebuna atembia karogo kina kwa roga mwalimu na mrogo tira pakaga inakuwa tu ni vizuri wiki moja bado tutakuwa hapa na haika boyomo part of this ekalotoka genda osanga korukwa ochoy ke banyamba sura joy bono kurante joy ke ba joy okay o inchenke batinko barako ke batino ibochoy ochoy na musioma umusioma no nyamba sura matara umusioma musioma ubunduzi bunduzi nyakundi boisera oisera tabichi omanyanta mwanja bantu mwanja Guardare next week. Ato chakra. Ambiamo. Ekato kororo tomago chaka amangana anemi. Jero kwa mkate no. Just feeling na ben. Kwa tokanda gabu kai ngakikocha. Kidageta ndame ko nyorore kyonga kwa ase sembeto. Rantu batomo gari kwa omoske Zahir Janda. Yo okotara anene igoro yo constituency ya Nyaribari Church Kisii County the national government in Kikagenda chinga kile chigaran mu baninchi. Sa tata ya kora korende kwa sisi